L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Bien-aimés de Dieu et amis de partout, bonjour, bon matin, que la paix de Dieu soit avec vous toutes et tous. Ce matin, dans ma prière du jour, je vais mettre l'accent sur la beauté éphémère d'une fleur en la situant dans le contexte le plus vaste du champ qui passe, du temps qui passe, pardon, et de la place unique qu'elle occupe dans l'histoire de l'univers. Je continue à méditer sur la fragilité, la perfection et le message silencieux que chaque fleur porte en elle. Un message de renouveau, de beauté et de la présence divine dans le monde. Prions. Seigneur Dieu de l'univers, créateur de toute beauté, je me tiens devant cette fleur, humble et émerveillée. Elle est une étoile terrestre, un joyau éclos dans le jardin du temps. Ses pétales, d'une douceur infinie, sont peints des couleurs de l'aube et du crépuscule, un témoignage silencieux de ton art divin. Je contemple sa forme parfaite, sa symétrie délicate, et je suis frappé par la complexité et l'harmonie qui se cachent dans sa simplicité apparente. Chaque nervure, chaque nuance, chaque parfum est une note dans la symphonie de la création. Cette fleur n'est pas seulement un objet de beauté, elle est un fragment du temps. Elle a germé d'une graine, nourrie par la terre et le soleil, et elle s'épanouit en ce moment précis, un instant fugace entre le passé et l'avenir. Elle est le fruit d'une longue lignée, un héritage de générations de fleurs qui l'ont précédée. Je pense à la terre qui l'a nourrie,
à la pluie qui l'a abreuvé, au soleil qui l'a réchauffé. Je pense aux insectes qui l'ont visité, aux oiseaux qui ont chanté près d'elle. Elle est connectée à tout ce qui l'entoure, un maillon dans la chaîne de la vie. Cette fleur est aussi un symbole de fragilité. Ses pétales délicates peuvent être froissés par le vent, flétris par le soleil ou brisés par la pluie. Sa beauté est éphémère, sa vie est courte. Elle nous rappelle la nature transitoire de toutes choses, la vanité des vanités. Quoi qu'il advienne, Seigneur, dans sa fragilité, cette fleur trouve sa force. Elle n'a pas peur de s'épanouir pleinement, de donner tout ce qu'elle a à offrir, même si elle sait que sa beauté ne durera qu'un temps. Cette fleur est un exemple de courage et de résilience. Elle est aussi un symbole de renouveau. Chaque année, elle renaît de ses cendres, plus belle et plus forte que jamais. Elle nous rappelle que même dans les moments les plus sombres, il y a toujours l'espoir d'un nouveau départ, d'une nouvelle floraison. Je vois dans cette fleur un message silencieux, un appel à la contemplation, à la gratitude, à l'humilité. Elle nous invite à ralentir, à prendre le temps d'apprécier la beauté qui nous entoure, à nous émerveiller devant les merveilles de la création
et à te remercier. Elle nous rappelle que nous sommes tous connectés, que nous faisons tous partie d'un tout plus grand que nous. Elle nous invite à prendre soin de la terre, à protéger la nature, à préserver la beauté du monde pour les générations futures. Seigneur, je te remercie pour cette fleur, pour sa beauté, pour sa fragilité, sa force, son message. Je te remercie pour la terre qui la nourrit, pour le soleil qui l'a réchauffé, pour la pluie qui l'a abreuvée. Je te remercie pour le temps qui passe, pour les saisons qui se succèdent, pour le cycle de la vie et de la mort. Je te remercie pour la beauté du monde, pour la joie de vivre, pour l'espoir d'un avenir meilleur. Aide-moi, ô Dieu, à être comme cette fleur, à m'épanouir pleinement, à donner tout ce que j'ai à offrir, même si je sais que ma beauté ne durera pas. Aide-moi à être courageux et résilient, à ne pas avoir peur de ma fragilité, à trouver la force dans ma vulnérabilité. Fais que je sois un symbole de renouveau, ô Dieu, que je puisse apporter espoir et joie à ceux qui m'entourent et contribuer à la beauté de ton monde. Que je puisse contribuer à prendre soin de la terre, à protéger la nature, à préserver la beauté du monde pour les générations à venir. Que cette fleur soit un rappel constant de ta présence dans ma vie, dans la vie de nous tous, de ton amour infini et de ta grâce éternelle. Que sa beauté nous guide, que sa fragilité nous fortifie et que son message nous inspire. Merci Seigneur, Dieu créateur et conservateur du monde. Merci Seigneur. Amen. Une souffrance et toute vertu, l'orgueil, mais au ciel bonheur suprême, au ciel plus d'espoir déçu, je verrai le Dieu que j'aime et ne l'offenserai plus. La fleur est son lieu occupé. Nous voici, chers amis, parvenus au 4e vers qui caractérise l'humain dans les versets 15 et 16 du psaume 103. Je veux m'y pencher avec toute l'acuité que cela réclame. Nous analyserons son contexte possible, ses interprétations symboliques et sa résonance émotionnelle en tenant compte des différentes perspectives théologiques et littéraires. Je prends le temps d'analyser chaque vers séparément pour dévoiler la richesse et la complexité de ces deux versets en mettant en lumière leur signification profonde et universelle. Le vers et le lieu que la fleur occupait ne la reconnaît plus est une image poignante de la fugacité de la vie, de la perte et de l'oubli. Je vous le répète. Bien qu'il ne soit pas directement cité dans la Bible, il évoque des thèmes récurrents dans les Écritures, notamment la nature éphémère de l'existence humaine et la puissance du temps qui passe. Pour comprendre
pleinement sa signification, il est essentiel d'examiner les concepts bibliques qui lui sont associés. Contexte et origine possible. Bien que ce vers ne soit pas une citation directe, il résonne avec plusieurs passages bibliques qui traitent de la fragilité de la vie et de la nature transitoire du monde. À part les 3 précédents vers des versets 15 et 16 du psaume 103 et le texte d'Ésaïe 46 à 8, sur lesquels j'ai attiré votre attention dans mes 3 capsules précédentes, on peut penser à Jacques chapitre 1er, versets 10 et 11. Que le riche, au contraire, se glorifie de son humiliation, car il passera comme la fleur de l'herbe. Le soleil s'est levé avec sa chaleur ardente, il a desséché l'herbe, sa fleur est tombée, et la beauté de son aspect a disparu. Ainsi, le riche se flétrira, dis-je bien, dans ses entreprises. 1 Pierre chapitre 1er verset 24 nous dit, car toute chair est comme l'herbe, et toute sa gloire comme la fleur de l'herbe. L'herbe sèche et la fleur tombe. Ces passages mettent en garde contre la vanité des richesses et la nature éphémère de la prospérité matérielle. Ces textes bibliques partagent un thème commun, la reconnaissance de la nature transitoire de la vie et de la vanité des choses terrestres. Ils utilisent l'image de la fleur qui fane comme une métaphore puissante pour illustrer cette réalité. Amen. Déchire tous les voiles qui te cachent à mes yeux, et d'étoiles en étoiles monteront mes chants joyeux. Mais qu'ici-bas j'abandonne mon amour tes douces lois, qu'en attendant la couronne, je sache porter la croix. Interprétation symbolique. Le vers et le lieu que la fleur occupait ne la reconnaît plus peut être interprété de différentes manières, en fonction de la perspective théologique et personnelle de chacun. Voici quelques interprétations possibles. 1. La fugacité de la vie. L'interprétation la plus évidente est que, encore une fois, le vers symbolise la nature éphémère de la vie humaine. La fleur représente l'individu, sa beauté, sa force et sa vitalité. Le lieu qu'elle occupait représente le monde, la société, les relations que l'individu a tissées. Lorsque la fleur disparaît, le lieu ne la reconnaît plus, ce qui signifie que l'individu est oublié, que son passage sur terre est effacé par le temps. 2. La perte et le deuil. Le verset peut également être interprété comme une expression de la douleur et du deuil face à la perte d'un être cher. De loin comme de près, nous connaissons le deuil. Je n'ai pas grand-chose à vous en apprendre. La fleur représente la personne décédée et le lieu qu'elle occupait signifie le vide laissé par son absence. Le fait que le lieu ne reconnaisse plus la fleur
souligne l'irréversibilité de la perte et la difficulté de faire face à l'absence. 3. L'oubli et l'ingratitude. Dans une perspective plus large, le ver peut symboliser l'oubli et l'ingratitude du monde envers ceux et celles qui l'ont servi ou embelli. La fleur représente les personnes qui ont contribué à la société, qui ont apporté de la joie et de la beauté. Le fait que le lieu ne la reconnaisse plus souligne l'ingratitude du monde et la tendance à oublier rapidement ceux et celles qui ne sont plus présents. 4. La transformation et le renouveau. Bien que le vers évoque rapidement la perte et l'oubli, il peut également être interprété comme une invitation à la transformation et au renouveau. La disparition de la fleur peut être vue comme une étape nécessaire pour permettre à de nouvelles fleurs de pousser et d'embellir notre monde. Dans cette perspective, le vers met en exergue la nature cyclique de la vie et la nécessité d'accepter le changement et la transformation. Voilà. Il faut cueillir les fleurs lorsque Dieu nous les donne. Il faut avant l'automne, avant le temps des pleurs. Il faut cueillir les fleurs. Il faut rire et chanter avant les vieux jours sombres, avant qu'au chant des ombres on aille nous porter. Il faut rire et chanter. Oui, nous devons aimer la vie et la jeunesse. Le cœur à cette ivresse ne doit pas se fermer. Oui, nous devons aimer et vivre l'amitié douce et sage dès notre plus jeune âge. Tous nos cœurs ont crié et vive l'amitié. Qu'elle vive entre nous, tous sans elle est si fade, de monde camarade, de monde de genoux. Qu'elle vive entre nous. Serrons-nous tous la main, notre devise est sainte, c'est l'amour vrai sans fête qui chasse le chagrin. Serrons-nous tous la main. Il faut cueillir les Il faut cueillir les fleurs tandis que Dieu nous les donne.
lorsque Dieu nous les donne. Résonance émotionnelle. Le verre et le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus, possède une forte résonance émotionnelle. Il évoque des sentiments de tristesse, de mélancolie, de nostalgie et de regret. Il nous rappelle la fragilité de la vie, la douleur de la perte et la peur de l'oubli. Cependant, il peut également susciter des sentiments d'espoir et de réconfort. En reconnaissant la nature transitoire de la vie, nous pouvons apprendre à apprécier chaque instant et à chérir les relations que nous avons. En acceptant la perte et le deuil, nous pouvons trouver la force de continuer à vivre et de construire un avenir meilleur. Somme toute, ce vers conclusif et le lieu que la fleur occupait ne la reconnaît plus est une image poétique et puissante qui évoque des thèmes universels tels que la fragilité de la vie, la perte, l'oubli et la transformation. Il résonne avec d'autres passages bibliques qui traitent de la nature transitoire du monde et de la vanité des choses terrestres. Sa signification peut être interprétée de différentes manières, en fonction de la perspective théologique et personnelle de chacun. En fin de compte, ce vers nous invite à réfléchir sur notre propre existence et à apprécier la beauté et la fragilité de cette vie que Dieu nous a prêtée. Cela dit, nous devons lui témoigner toute notre gratitude plutôt que de lui poser des questions, le fait que notre vie soit éphémère et passagère. Amen.
Les hauts cieux, voilà où est notre patrie, pays de nos souhaits. C'est là notre bourgeoisie. Jésus, dans ton palais. Prions le Seigneur. Seigneur Jésus, en contemplant cette fleur, je me souviens aussi de tous ceux qui ont aimé les fleurs avant moi, de tous les poètes, les artistes, les amoureux qui ont trouvé inspiration dans leur beauté. Je me souviens des jardins du monde entier, des champs de fleurs sauvages, des bouquets offerts en signe d'amour et d'amitié. Cette fleur est un héritage, un symbole de la beauté et de la joie que l'humanité a toujours cherché à capturer et à partager. Elle est un rappel de notre lien profond avec la nature, de notre besoin de beauté et d'harmonie. Je prie pour que nous puissions tous apprendre à apprécier la beauté simple et éphémère des fleurs, à trouver la joie dans les petites choses, à vivre pleinement chaque instant. Je prie, Seigneur, pour que nous puissions tous être des jardiniers de la beauté, des semeurs d'espoir, des porteurs de lumière dans le monde. Que la beauté de cette fleur nous inspire à créer un monde plus beau, plus juste, plus paisible. Que sa fragilité nous rappelle la nécessité de prendre soin de notre planète, de protéger la nature, de préserver la beauté du monde pour les générations futures. Que son message silencieux nous guide sur le chemin de la sagesse, de la compassion, de l'amour. Que sa présence, ô Dieu, nous rappelle la tienne dans le monde, la beauté infinie de ta création et ta grâce éternelle qui ne cesse de couler des sommets divins. Merci, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Sois honoré, béni et glorifié à jamais. Amen.